Herkese sürpriz yeni bir bölümle merhabalar arkadaşlar. Bu bölüm beklemiyordunuz çünkü Z3M restorasyonunun ikinci bölümünde olayları bitirdik, toparladık gibi kapanış yaptık. Ama daha önce de söylediğim gibi rodaj döneminde arabanın ilk tesliminden sonraki test sürecinde ufak ufak notlarım oldu. Şu tam olmamış, buradan hala ses geliyor. Bu konunun bir daha üstünden geçen vesaire veya bir görmediğim başka şeyler, diğer şeyler tedavi edilince ortaya çıktı. Mesela arabada çok ses varsa yazdık bir şeyler ilk geldiğimizde. Sonra o ses yapılınca alttaki daha derinden gelen ikinci bir sesi duyduk vesaire vesaire. Çok uzatmayayım. O yüzden tekrardan Askar'a geldi arkadaşlar. Yine bir 10-15 maddelik bir listem var. Şuradan ses geliyor, buradan çıtırtı geliyor vesaire vesaire. Onlar yapılacak. Evet, yapılacaklar listesini de burada bize bakan Serhat'a yolladım. Şurada telefonumla çekiyorum. Biraz titriyor, kusura bakmayın. Hazırlıksız geldim. İşte rölanti düşüklüğü, hafif hararet, biraz sarsıntı, vitesin cırtlaması, kornanın bir tonu garip, anlamadık. Böyle bir sürü bir şeyler var arkadaşlar. Az biraz görüyorsunuz. Bunlar benim takıntı listem tabii ki. Normal insan belki fark etmez. Bunların hepsinin üzerinden bir geçecekler. İkinci bir dokunuş olacak sizin anlayacağınız. Tekrardan yapılırken ara ara size görüntüler vereceğim. Hani ilk birinci ve ikinci bölüm kadar uzun bir içerik olmayacak belki ama bu işler bittikten sonra da döşemeciye gideceğiz. Artık direksiyonu, vites topuzunu falan kaplatacağız. Koltukta boya isteyen yerini boyatacağız. Yani işlerimiz var yine az biraz. Yeniden selamlar. Biraz atlayarak geçtim arkadaşlar. Az önce bahsettiğim Askar'daki rodaj sonrası küçük eksiklerin listesi komple yapıldı. Onları çekmedim çünkü enteresan görüntüler yoktu. Birazcık da hızlıca hareket ettiler. Şimdi geldik bekar oto döşemeye. İkinci bölümden de görmüştünüz. Bu arabanın iç temizliğini yaptıktan sonra boyası çıkan koltukların rengi var. Onlar yeniden yapılacak. Direksiyon ve vites körüğü gibi yerlerin derisi yenilenecek. Onu beklettim çünkü vites topuzunu yeni aldım, ışıklı olanı. Onun derisinin tonuna uysun diye bu deri kaplamaları biraz beklettim. Aynı zamanda ustalarımız da biraz yoğundu. Onların da müsaitliği anca çıktı. Burada birazcık incik boncuk işleri var. Daha sonra bu jantların adaptasyonu gerekecek. Bildiğiniz gibi 17 inç M orijinal jantlarını buldum. Tekrardan Askar'a gidecek. Tornada ona kısa ayak yapılacak. Frenleri sığdırmak için vesaire. Oralara geleceğiz zaten. Şimdi buradaki deri işlerini de biraz yakından göstereyim. Yapılacak işleri de biraz yakından göstereyim derken demin bahsettiğim ikinci bölümde de gördüğünüz bu derinin renginin atan yeri var. Temizlerken daha da bir açtı. Bu kendi rengine boyanacak. Hafif bollaşan ve salan deriler, onlar bir yeniden dolguları yapılarak gerilecekler. Şu el frenin tutacağı, altındaki körüğü ve aynı zamanda vitesin körüğü yeniden kaplanacak ve tabii ki de direksiyon. Bunlar için de şu vites topuzunun yeniden gelmesini bekledim, sıfırını. Çünkü bu dokuyla en azından vites körüğü uyumlu olsun diye düşündüm. Üstelik bu seferki ışıklı. Onun tertibat hazırlığı da arabada vardı zaten. Gibi tabii bunun dışında benim görmediğim, onların yakaladığı deri işleri de olursa onların da üstünden geçecekler. Pırıl pırıl olacak. Paspasların fitilleri. Hah, bravo usta. Şu paspasların fitillerinden memnun değilim, çerçevelerinden. Onları da arabanın kırmızısına göre yeniden yaparlar. Belki şu kenarlardaki kırışıklığı düzeltirler gibi. Aklımıza ne gelirse artık son olarak içini burada tazeliyoruz. Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Yine bekar oto döşemedeyim. Nasıl gidiyor diye bir ustaları rahatsız etmeye geldim yine. Koltuklar arabada yok gördüğünüz gibi. Çünkü epey bir şey yapmışlar. Bayağı kolaylamışlar. Size şimdi yakından göstereyim. Önce içiyle başlayalım. Neler yaptıklarını göstereyim. Direksiyon yeniden kaplandı. Dikkat ettiyseniz bu damarının desenini falan Airbag'inkine uydurmaya çalıştık. Vites topuzumuz sıfır gelmişti. Daha önce göstermiştim. Ona uyumlu vites topuzunun yine altına vites körüğü yapıldı. El freni ve onun körüğü yenilendi. Bunların hepsi ele ilk değen şeyler olduğu için bunların yenilenmesi bayağı içindeki hissiyatı tertemiz, yepyeni hale getiriyor. Koltuklar dışarıda. Onlar da bildiğiniz gibi dolguları yapılıp boyanmaları yapılacak. Bu paspasları da size yakından göstereyim. Bunların da etrafındaki deri, bu çerçevesi yenilendi. Daha önce bu girintiler falan, dönüşler güzel değildi. Hatta bir tane de koltuk kılıfı yanına koydum ki renk uyumunu görün diye. Baya güzel tutturdu ustalarımız sağ olsun. Hepsi beraber arabaya döndükleri zaman içi de baya bir tazelenmiş, istediğimiz kusursuz hale gelecek. Tabi şuradaki
boya işi de ilk fırsatta yapılacak. Herhalde yarın öbür gün de bunu yapacağız. Dolgularla, genel bir tekrar temizliğiyle, boyasıyla artık inşallah sıfır hale getireceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ustalarımız bu bahsettiğim yerleri gördüğünüz gibi boyadılar. Pırıl pırıl, hatta benim fark etmediğim bu köşede de biraz bir boya atması varmış. Onu da hallettiler. Tabii şu an çok taze. Biraz böyle altla üst hafif ton farkı var gibi ama kuruduktan sonra iyice birbiriyle aynı olacaklar. Aynı zamanda da koltukları da sağı sola, solu sağa taktık. Dikkat ederseniz bu benim kötü olan giriş koltuğumdu. Bunun kemeri burada oluyor normalde. Altları aynı olduğu için koltukları da takla attırdık ki bu kötü olan giriş öbür tarafın içerisinde kalsın. Bir daha böyle aynı şekilde yıpranmasın diye. Öyle de bir kendine geldi. Yeni süngerlerle de böyle dipdiri canlı oldu. Süper. Herkese yeniden Askar'dan selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Ramazan Usta'da, yani bekar oto döşemede döşeme işleri bitti. Askar'a geri döndü. Videonun başına bahsettiğim o eksikler, rodaj sonrası fark ettiğim tüm aksilikleri düzeltilmişti zaten. Niye buraya geri geldi derseniz 17 orijinal M jantlarını takmak için mevcut disk ve kaliperlerde bir ayarlama işimiz var yapmamız gereken. Ona bir yakından bakmaya geldim. Siz de bir görün. Şimdi gördüğünüz gibi Junior önden kaldırıldı. Freni, diski, her şeyi ortada. Şimdi burada ne yapmaya çalışıyoruz onu size bir anlatayım. Bu stop tekler, kaliperler, elden geçirdiklerimiz maalesef 18 janta göre uyumlu. Arabanın orijinal bu uzun süre bekleyip bulduğum jantları buna sığmıyor. Kenarlardan değiyor. Biz de o yüzden E46 M3'ün diskini takıp birazcık disk çapını küçülttük ve ona uygun bir ayak yaptırmayı deneyeceğiz. Tabii bundan önce bunları yapınca da kurtaracak mı diye bir jantı üstüne tutup deneme yapacağız. Eğer yine sürtme durumu varsa, spacer isteyecekse, böyle çok meşakkatli bir işe dönüşecekse direkt 36 M3 frenine geri dönüp bu stop tekleri maalesef çıkarmamız gerekecek. Çünkü ben orijinal jantlarını mutlaka yeri geldiğinde de kullanabilmeyi istiyorum. Bu setup bizi şu haliyle engelliyor. Bakalım gerekli düzenlemeleri yapınca kurtaracak mı? Evet, bir iyi bir kötü haber arkadaşlar. Maalesef stop teklere yapmamız gereken ayak müdahalesi fren için biraz riskli olabilecek bir tıraşlama işlemiydi. O yüzden ondan vazgeçtim. Ama 17 orijinal jantlarını da takmak istiyorum. Daha doğrusu takabilme seçeneğim hep olsun istiyorum. O yüzden maalesef stop tekleri sökmem gerekti. Ama ne çözüm buluruz derken de benim CSL'in eski orijinal frenleri, kaliperleri cuk uydu buraya ayak yapmamıza gerekmeden. Zaten CSL'de AP Racing frenleri olduğu için bu kaliperler boştaydı. Onları da getirmiştim denemek için. Taktık, cuk uydu. Yine orijinaline dönmedik Junior'da. E36 M3 kadar küçük disk, küçük kaliper olmadı. CSL'in büyük boyuna geçtik. Hani yine bir iyileştirme olacak. Stop tek kadar büyük fren kiti kadar iyi olmasa da yine orijinal arabanın kendi freninden çok daha iyi olacak. Bastığı yüzey ve kaliperin piston çapının büyüklüğünden dolayı. Yani küçük bir iyileştirme oldu ama en azından artık orijinal jantlarıyla takabileceğiz. O anlamda o benim için daha önemliydi. Stop teklerde boşa çıktı. Artık onları da bir şekilde değerlendireceğiz. Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Askar'a döndüm çünkü aracın bittiğinin havadisi geldi. Az önce de gördüğünüz gibi maalesef stop tek frenleri artık kullanamıyoruz. 17 orijinal jantlarıyla aracı kullanabilmek için benim CSL'in frenlerini bahsettiğim gibi adapte ettik. Yeni diskler kondu. CSL'in kaliperleri kullanıldı. Yine güçlendirilmiş bir setup oldu. Stop tek kadar iyi olmasa da bitmiş halini yakından göstereyim ve orijinal M jantlarının Hacı Usta'nın elinden geçtikten sonra, rötuşları da yapıldıktan sonraki bitmiş halini bir görün istiyorum. Bence araç şimdi tam oldu. Evet, hepimizin sevdiği güzel arka görünümünden yana doğru geçiyorum. Yeni jantları göstermek için. Şu an tabii çok kirliler. Haliyle günlerdir üzerinde işler yapıldığı için araba iyi durumda değil. Jantlar da kirden biraz karardı. Ve 18 BBS'ler söküldükten sonra fark ettim ki arkalarda, önlerde bir miktar spacer istiyor. Herhalde 1 santimlik spacer'la en son biraz bir süsüne ekleriz. Ama genel olarak çok memnun oldum. Halinden, duruşundan. Tam orijinal oldu. Yine ileride başka bir BBS'de belki opsiyon olarak ikinci bir takım yaparız. Gördüğünüz gibi işte bu CSL kaliperleri burada. Yeni diskleri üstünde. Ve cuk olması da tam jantın içine doldurması iyi oldu. Çünkü orijinal E36 M3 fren takımına dönseydik disk daha da küçük olacaktı. İyice içinde kaybolacaktı. Bu tam böyle bir ara boy oldu. 17'ye en uygun
setup şekline dönüştü. Benim çok içime sindi. Artık ufaktan biraz sürelim. Yeni jantları ya da yeni konforunu da tadalım. Tabii yeni jantları da her zamanki gibi Michelin'ledik. Jantları gösterdikten sonra bahsettiğim gibi Askar'daki işleri bitti. Tam net gösterememiştim. İçindeki yapılan deri işlerini de hazır ışık güzelken göstereyim. Gördüğünüz gibi direksiyonu yenilendi. Orijinal deri tonunda ve burada mesela Airbag'in damar deseninin aynısını tutturmaya çalıştık ve oldu da diye düşünüyorum. Yeni bir vites topuzumuz geldi. Bu artık ışıklı. Şöyle ışığını da açayım göstereyim. Anlaşılıyor biraz. Ona uygun bir şekilde yine vites topuzunun körüğü geldi. El freninin tutma kolu ve altındaki körüğü yapıldı. Derileri bildiğiniz gibi gösterdiğim gibi boyaları yapıldı. Boyası yapıldıktan sonra sağı sola, solu da sağa takıp koltukları, yani daha önce bu girişte olan bölümü öbür koltuğun içine sakladık ki bir daha giriş çıkışta yeniden zedelenmesin. Yani aslında şu an bu gördüğünüz eski yolcu koltuğu sol tarafa geçti. Şu an aracın içi çok temiz olmasa da şöyle bir genel olarak en azından içini göstereyim istedim. Tam istediğim gibi oldu. Bu paspasların çerçeveleri de yine arabanın derisinin tonuna uyacak şekilde yapıldı. O da güzel bir, hoş bir detay oldu. Genel olarak içime sindi. Artık jantı vesaire her şeyde olduğuna göre ufaktan bir yola çıkarız birazdan. Evet, son olarak gördüğünüz gibi videonun başında bahsettiğimiz gibi son dokunuşlar, ufak dokunuşlar da artık tamamlandı. İkinci bölümde araç bitti gibi olsa da şimdi tam bitti diyebilirim. Bir tek şey kaldı, o da içinin ve dışının güzel bir uygulama yapılması. Ama o yapılmadan önce de uygulama merkezinde olmayan, maalesef olmayan alt yıkamayı yaptırmak istiyorum ki altı ile üstüyle tertemiz oraya gitsin. Çıktığında da pırıl pırıl çıksın. O yüzden buradan alt yıkamaya gidiyorum. Bütün yılların pisliği, kiri, altına ne varsa dökülsün. Her ne kadar Askar motorun işlerini yaparken orayı temizlese de diğer yürüyen aksamı, diğer parçaları hala lifte kaldığında görüyorum ki bayağı böyle oturmuş kirler var. Onlar güzel bir aksın. O görüntüleri de vereyim. Seversiniz tahmin ediyorum. Daha sonra da artık 3 bölümdür beklediğiniz arabanın yol görüntüleri, birazcık yol halindeki seyir halini, yola nasıl yakışıyor mu yakışmıyor mu, benim ne kadar sevdiğimi izah eden birkaç görüntü de vereceğim size. Umarım keyif almışsınızdır alt yıkamaya. Yeniden selamlar ve soluğu alt yıkamacımızda aldık. Buranın neresi olduğunu soruyorsunuz. İsmi Sebat Oto Yıkama. Bana çok mesaj geliyor bu konuda. Alt yıkamada fazla yer yok. Dudullu Otosanayi'de olan bir yer. Z3'ü getirdik. Şu an başka bir araba var. Onun işleri bitince alacaklar. Size öncesi sonrası görüntülerini göstereceğim. Bu en tatmin edici, en güzel işlemlerden biri. Böyle yani öbek öbek çamurların aktığını görüyorsunuz. Pisliğin aktığını görüyorsunuz. O anlamda güzel bir işlem. Görüntüleri vereceğim. Evet, başlamadan önce bir öncesi sonrası yapmak adına gördüğünüz gibi epey bir çamur, pislik oturmuş halde. Ki bu Askar'da motorun içinde işlem yapılırken buralar bir kabaca bir kere bir temizlendi. Biraz su tutulmuş hali. Ama bitmiş haliyle mukayese edince göreceksiniz. Şu an bu temiz görünen motorun bile altından inanamayacağınız kadar pislik akacak. Merakla bekliyorum. Bu benim her restorasyonun sonunda en iple çektiğim değişim anı oluyor. Bakalım sonuçlar buradan da size gösterebileceğim kadar iyi olacak mı? Köpükten önce bir tur daha ilaç yapalım dedik. İyice tam her şey çıksın ama gördüğünüz gibi şu haliyle bile daha ilk aşamada bile epey bir pisliğini attı, döktü. Güzel. Gerçekten yeni gibi oldu.
Şu egzozumuz iyi durumda değil. Onun farkındayım. İskender Usta hala bir ince ayar için birkaç haftaya alacak. O zaman bunu güzel siyah falan da boyatacağız. O yüzden şu anki halini mazur görün. Ama genel olarak tertemiz, tabiri caizse yeni gibi oldu. Evet arkadaşlar, ilaç ve köpük ardından alt yıkamamız bitti. Gördüğünüz gibi sonuç gece ve gündüz kadar farklı. Bütün yılların kirini, pisini, tortusunu araba attı. Şöyle yakından da göstereyim. Her şeyin rengi çıktı yani. Bu demin koyu maviydi, şimdi açık mavi oldu. Bakar mısınız? Pırıl pırıl, yepyeni hakikaten. Bu işi her araç sahibine tavsiye ediyorum. Ya benim kadar zırt pırt olmasa bile senede bir kere en az yaptırın. Hem parçaların oksitlenip çürümesi için bir miktar faydalı, hem karda vesaire sürüyorsanız yoldaki tuz altında birikmişse onu atmak için faydalı. Her anlamda çok gerekli bir uygulama. Evet arkadaşlar, takip görüntüleriyle de gördüğünüz gibi yine sevdiğimiz yollara düştük. Poyrazköy'e geldik. Sevdiğimiz arabayla sevdiğimiz yollardayız. Zaten tüm bu çabalar bunlar için. Arabaların tadını çıkarmak için. Ufak bir şeyler yapacağız dedik. Son dokunuşlar dedik ama yine bayağı kapsamlı bir şeyleri elden geçirdik. Askar'da son rodajda tespit edilen eksikleri yapıldı. İç döşemeleri elden geçti. Sevdiğimiz jantları takıldı. İstediğimiz güzel görüntüye de ulaştık. Az çok derken yine epey bir işler geçti. Bundan sonra artık bir detaylı iç dış uygulaması var. Onu belki ileri zamanda yine sizlerle paylaşırız. Ama şu an itibariyle artık tadını çıkarmaya, keyfini çıkarmaya hazır. Bundan sonra artık yollara düşmesi, seyahatlere, maceralara çıkması kaldı. Umarım keyif almışsınızdır bu bölümden de. Biz elimizden geldiğince yeni tamamlamaya çalıştık. Tüm bu emeklerden sonra da en çok istediğimiz şeyi yapmaya sıra geldi. Artık tadını çıkaracağız, dışarı çıkıp ve süreceğiz. Hoşça kalın.